Sa voudrait maintenant, chers internautes, chers amis, pass a nou katriem konsey. Alor, si zot raple, nou parl de trwa konsey. Nou finn dir ki nou bizin enn bidze, nou finn dir ki nou bizin viv odesou de nou mwayin, viv avek mwins saler ki nou ena. Trwaziem konsey ki nou ti dir osi, se ki nou bizin dan enn sitiasion kot kan ena travay, nou travay. Hein, nou pa ezite pou travay dir alor ki ena travay, parski apre lete pou vinn liver. Katriem konsey ki nou donn zot, kouma zer nou larzan bien, kouma fer enn bon bidze, se ki nou bizin, kan nou analiz nou bidze, nou bizin aprann osi koup sertenn depans. Kouma nou pou fer enn tipe plis ekonomi pou letan dir, se ki nou bizin aprann koup sertenn depans. Alor, koup sertenn depans, pa pou ki nou vinn bann dimoun avar oubien bann dimoun peng. Se pa sa le bi ditou, chers amis. Me ena enn konsep ki li dir nou, koup trwa depans, enn defi ki nou ena, koup trwa depans lor 3 mwa. Alor, sak mwa, nou koup enn depans. Alor, mo donn zot kelke zide ki zot kapav ena, me sakenn pou bizin, kot li, etidie so bidze e avek lafami deside kouma li kapav koup sertenn depans. Par exanp, enn depans ki nou kapav koupe ase fasilman, boukou dantre nou al travay e nou ena tandans pou al dezene, pou aste manze sak midi. Alor, enn fason pou ki nou koup sertenn depans, se ki olie ki nou al dan enn restoran ou laboutik, ou aste dipin, ou aste kari, et cetera, sak midi, nou prepar nou dezene alamezon e nou amenn li o travay. Alor, ena boukou davantaz a sa, boukou avantaz avek sa. Premie avantaz, se ki premierman, nou pou depans mwins. Deziem avantaz, se ki nou pou nouri nou mie, parski an zeneral, seki nou amene, li bien meyer ki seki nou aste. E trwazieman, seki osi inportan kan nou fer sela, se ki nou perdi mwins letan pou al aste manze. Nou kapav, a se moman la, fer bann lezot kiksoz, petet travay enn tipe pli dir, pou ki kapav nou kapav kit nou travay enn tipe pli to, me otan de soz ki nou kapav fer pou diminie le depans. Ena enn lot, mo ti a voudre donn zot bann lezot konsey osi ki nou kapav fer. Par exanp, bann dimoun ki ena enn loto, motosiklet, et cetera, nou kapav roul mwin vit, e kan nou roul mwin vit, nou kone ki nou itiliz mwins lesans. Nou kapav osi petet fer mwins sorti, nou kapav planifie nou bann sorti. Kan nou fer nou bann provizion a laboutik, kan nou al aste nou komision a laboutik, le konsey ki li donn nou, se ki fer enn lalis de tou seki nou pou aste. Si nou pena okenn lalis, nou ena tandans pou aste ninport kwa. Alor ki si nou ena enn lalis, nou aste seki nou bizin, tou sinpleman. Epi li dir nou osi, fer bann provizion enn fwa le mwa. Sertin petet pa kapav fer li, me petet enn fwa sak kinzenn. Pli souvan nou al laboutik, pli souvan nou depans larzan. Alor ki si nou al enn sel fwa le mwa ou de fwa par mwa, zot pou trouve ki nou pou depans mwins. Epi, enn kiksoz ki pou fer zot riye, me ki sinp, kan zot al fer provizion laboutik, fer li vant ranpli. Kan vant pa ranpli, kan nou al fer provizion laboutik, nou ena tandans pou pran tou seki nou trouve. Alor ki si nou vant ranpli, nou aste seki nou bizin. Epi lot soz osi, chers amis, mo krwar bann Morisien, nou tou, nou bizin rekoumans aprann plant enn tipe alamezon. Par exanp, enn pie banann alamezon, sa pou permet nou gagn banann apre enn sertin tan, plant bann legim, otan de soz ki nou kapav fer pou ki nou diminie nou bann depans e osi pou ki nou viv mie e ki nou manz mie. Eliminn seki nou apel bann siperfli. Sakenn bizin analize e gete ki ena bann siperfli dan so bidze. Dimoun ena petet plizier senn sateliter, aprann osi a viv sinpleman e profite de lavi sinpleman. Aprann osi kan nou soulie inn kase, repar soulie la olie ki nou aste enn soulie nef. Epi, li dir nou osi, e konsey ki nou ena, se ki aprann a fer bann kiksoz par noumem, seki nou apel le do it yourself. Alor sa, chers amis, pa bliye pran sa defi la, koup enn depans tou le mwa. E lor 3 mwa, zot va koup trwa depans e zot pou trouve kouma eski zot pou kapav fer ankor enn tipe plis dekonomi e sa pou permet zot osi depans zot larzan dan bann kiksoz ki pli inportan. Donk, diminie zot depans dan bann kiksoz ki pa inportan, pou ki zot kapav fer enpe plis dekonomi e servi larzan pou bann kiksoz ki inportan. Sa, sete notre katriem konsey.